Ponapa Kanjeng Nabi sèksa sè bhâkal èènomaghi dâ' orèng sè abu-nyabu? Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, "Shadidu ahlin nar." Sebagian riwayat, "Asaratu ahlin nar." Paghi' sala sèttong sèksana, ghellâ' non, rèng kafir sè ancor è naraka nèka èejjus bi' Allah, aèngnga èènomaghi dâ' ka orèng sè abu-nyabu, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. To'-oto' nèka ghânjhârân rajâ. To'-oto' nèka niyat dhâsarra tolong tatangghâ. Tatolong. Memang otang, otang, ghi. Otang dhâggi' nyerra. Lo, anapa nèka? Èyatorè. Niyat pasèpa' nèka ghânjhârân. Èghânjhârân. Tapè palintiran mangkèn sè berkembang è masyarakat napa? To'-oto' majâr pèssè ètolès bherrâs. Nèka ngastètè obâ, ka dheppânna obâ. Parkara bâ'-lambâ', bâ'-abâ' torè jhungjhung tanang ka Allah Ta'ala, mandhâr padâ èsapora kabbhi. Amin. Allahumma. Dhâddhi, mon kaulâ so Monta Samsul, to'-oto' kaulâ dâteng. Kaulâ ghi' entar dâ' tokang tolèssa. Ah, bârâmpa kèyaè? 5 kilo. Kaulâ lo' ngèbâ bherrâs sabutèr lèka, Pa'. Ètolès 5 kilo, bârâmpa règhâ 5 kilo bherrâs? 100.000, yâ. Nyabâ' pèssè 100.000, adâ' bherrâssa kèng atolès bherrâs 5 kilo. Bâ' bilâ kaulâ mon andi' ghellâ' non, andi' ghâbây, Tan Samsul dhâggi' nyabâng ka kaulâ, lambâ' kèyaè nyabâ' 5 kilo, engko' 5 kilo kèya, sè ètanya'aghi neng ghâbây kaulâ 5 kilo bânnè 100.000, règhâ ongghâ 200.000. Nèka sè ètabâng bi' orèng. Nèka haram, tarètan. Nèka maotang majâr lebbi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Ya Sa'du, atib mat'amak, takun mustajabad da'wah. Walladzi nafsu Muhammadin biyadih, innal abda la yaqdhiful luqmatal harama fi jawfi, ma yataqabbalu minhu amalu, ma yutaqabbalu minhu amalu arba'ina yauma. Wa ayyuma abdin nabata lahmuhu minal harami minas suhti war riba fannaru aula bih." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, al-mukarramun, segenap para hadirin, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ para rabu, para bapa', para èbhu, sè dâ' ajunanna sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Bil akhas, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Fadilatal Mukarram Kiai Haji Mustahdi sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatin. Ta' kami lupakan Fadilatal Mukarram Kiai Haji Imam Makhsus, sè dâ' ajunanna jhughân bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah. Mator pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at malem mangkèn ka'dinto, kita bersama bisa apolong, bisa akompol è dâlem nyodin hadir dâ' ondhângan sohibil hajah sakeluarga sè maseppo pottrana è sa'at mangkèn ka'dinto, yang telah kita saksikan bersama mempelai berdua è bâktona bersanding yang penuh dengan cinta dan kasih sayang ka'dinto, rajâ pangarep lèbât moljâna papangghiyân ka'dinto, malar mandhâr èdhâddhiyâghina jhudhuwân sè lanjhâng dâri dhunnya sampè' dâ' ka sowarghâèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ. Alhamdulillah, telah kita dengarkan bersama bagaimana tausiah Kiai Haji Imam Makhsus tentang pentingnya dalam rumah tangga ka'dinto kaangghuy ajâgâ dâri bhârâng haram. Bagaimana beliau menerangkan mudharrata, negatiffa, dampak sè ta' saè ketika kita konsumsi è bâktona kaulâ bân ajunan adhâ'âr bhârâng sè haram, bisa nyegghâ dâ' ka dhâpang ibâdâ, bisa mudharat dâ' ka ana' poto, pangarep dâ' ajunan Allah, malar mandhâr padâ'â salamet sana' potowan. Amin, Allahumma. Nerrossaghi dhâbuna Kè Imam, tan-tarètan sadhâjâ. Bhârâng haram ka'dinto èharamaghi bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy èdhâ'âr kaulâ bân ajunan. Dhâbuna para ulama, tan-tarètan sadhâjâ, bhârâng haram ka'dinto nomer sèttong, kadhâng memang èharamaghi èdzâtta bi' ajunan Allah, maksodda. Bhârângnga memang èharamaghi bi' ajunan Allah Ta'ala kaangghuy èdhâ'âr. Enga' ponapa? Dhâbuna para ulama, tongghâlla bhârâng najis. Bhârâng najis ka'dinto ma haruma tanawuluhu, dhâbuna ulama. Bhârâng sè haram èdhâ'âr karana bhârângnga najis. Haram èdhâ'âr polana najissa. Èmodin. Asarta dhâbuna ulama jhâ' sakèng è bâkta asolat losa dâ' ka bhâjâng. Nèka bhârâng najis haram èdhâ'âr. Dhâddhi malè kaulâ bân ajunan andi' ghâmbhârân bhârâng haram nèka bânnè riba malolo. Bhârâng haram ka'dinto ghâlânon bukan hanya hasèl rampasan, bighâl bân samacemma. Tapè ngassètè bhârâng haram ka'dinto bârnana tarètan, sala sèttong dhâbuna ulama, adhâ'âr bhârâng najis nèka tamaso' bhârâng haram èkonsumsi kaulâ bân ajunan kèyaè. Pasèra sè adhâ'âr bhârâng najis? Èmodin, para bapa', para èbhu, kadhâng kaulâ bân ajunan sabâb ta' onèng sè èngghâ tadhâ'âr bhârâng najis, kadhâng makè abâ' bârghâlimang harta, ibâdâ dâ' ajunan Allah Ta'ala ta' bu-ambu, lo' nemmo katennangan jiwa, lo' nemmo kajembhârân, bahkan ujian datang bertubi-tubi, bisa jadi èsabâbbhâghi bhârâng haram sè èdhâ'âr, mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Èmodin. Nomer sèttong contona tan-tarètan sadhâjâ, kaulâ mangkèn abahasa dâri segi fikih. Mabânnya' conto. Amma dâri hikmat, bahaya, bahkan manfaat bhârâng halal, ampon èterrangngaghi bi' kèyaè, sakalana ghi' mandhâr amanfaata. Amin. Allahumma. Sala sèttong ponapa bhârâng-bhârâng haram ka'dinto, bhârâng najis. Para èbhu ngastètè. Nomer sèttong tan-tarètan sadhâjâ. Bhârâng najis sè haram èdhâ'âr ka'dinto kotorra hèwan. Kotorra hèwan ka'dinto nomer sèttong najis sarta haram èdhâ'âr. Conto enga' ponapa, Kèyaè? Nèka mangkèn ampon jhârâng, tapè bârâmpa taon ka depan sè tapongkor ka'dinto, nèka ghi' bânnya' kami temui di tengah-tengah masyarakat. Enga' ponapa, para bapa', para èbhu ghâlânon? Èso mon lo' èsoccè'èn. Kadhâng lambâ' è zaman dhimèn, bahkan lo' patè dhimèn ongghu. Èso ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ sambhungan dhâri bâdhughâ sapè sè ngawal dhâri awwalla bâdhuk nèka bhennèng kadhâng. Dhâggi' sandhâ padâ ka berro' buru bâk celleng, buru asambhung dâ' kennengnga ghâlânon calathong sè è dâlem. Anèka lambâ' bi' orèng ketika amellè kadhâng èkoca' tegghu' kèna' malè lo' dhuli acampor. Acampor lo' acampor bi' kotoran sè biru ka'dinto, nèka lan-jhâlânna, nèka haram, nèka najis. Lah, adhâ'âr bhârâng najis ka'dinto hokomma èharamaghin. Mèlana mon èso tan-tarètan sadhâjâ, ketika kita ngobângèn ka pasar, otabâ ajhuwâl napa nyamana mellè sapè bân samacemma, sènga' jhâ' sampè' lo' èassaèn è dâlemma, bukka' talè ka'dinto, soccè'èn è dâlemma, maka halal hokomma kolèng èso ka'dinto. Amma ètorot lèbât azzadhâ, ètorot lèbât azzadhâ, ètorot lèbât bhârângnga, nèka tamaso' bhârâng sè èharamaghin, sè èancam sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Kadhâng mon dâ' santrè, masyaallah, ghulâ mon acara mèlèr ghunong bân sakitarra, paddhâng èlmona kaadâ' masarakat, mandhâr terrosa sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. È Modin, kadhâng mon dâ' santrè olo anapa, Kèyaè? Raudhul Ma'qul bâdâ sè anyoccèyaghin, Pa'. Soccèna bi' calathongnga nèka laèn bhârâng. Dhâddhi, menurut ulama sè anyoccèyaghin saompamana pagghun haram èdhâ'âr. Karna ka'dinto syai'un mustaqdzar, dhâbuna ulama. Dhâddhi ngastètè èso ka'dinto hokomma najis aèngnga sè è dâlem, ketika lo' èsoccè'èn, maka ghellâ' tantona dhâ'âr najis. Amma èsoccè'èn, maka kolèng ka'dinto noro' soccè, tarètan sadhâjâ. Sèttong èso. Sè nomer duwâ', ngastètè para èbhu, tamaso' kotorra jhuko'. Panjhennengngan mon ngobângè jhuko' nèka oladhin. È dâlem hokom jhuko' nèka bârna duwâ'. Bâdâ jhuko' rajâ, bâdâ jhuko' kènè'. Sè èkoca' kènè' bân rajâ dhâbuna ulama jhelling jhuko'en. Mon jhuko' nèka biyasa ètembil, biyasa èdhâ'âr enga' ka'dinto èkala' ghân sakonè', maka hokomma nèka jhuko' nèka jhuko' rajâ. Ketika jhuko' rajâ ka'dinto dâ' remma, maka ghâlânon kotorra ka najis lo' èsapora. Ketika lo' èsapora, tantona haram èdhâ'âr, tarètan. Mèlana bu'-embu' abâlânjhâ bâlâna, abâlânjhâ pèndhâng ghâlânon ngaènga' tonju' ka'dinto. Nèka kan ghâlânon lo' èdhâ'âr dhâkala tongghâlân no'-rèno'. Maka ghellâ' tolong bersè'èn kabbhi. Ghâlânon carana ngerra' è lè'èr ka'dinto, ajhârin tè-pottrana panjhennengngan, sehingga ghellâ' ketika adhâ'âr, soccè jhuko' ka'dinto. Kadhâng sapora neng lèlè ka'dinto, tarètan. Nèka ampo ghi' bâdâ, lo' bersè kadhâng lè'-alè' otabâ nè'-binè' mersè'èn. Tantona nèka bhârâng nèka haram èdhâ'âr. Ketika haram, adâ' buwâng sareng dhâbuna Kè Imam ghellâ'. Amma jhuko' ka'dinto kènè', ghâlânon kènè'. No'-rèno', adâddhâ kèyaè lo' ètembil, tapè dhâ'âr èontal nga' ka'dinto. Nèka èmodin, kotorra tettep najis, tapè èsapora. Sehingga bi' ulama lo' anapa ontal kabbhi sakalèyan, ta' osa buwâng bhârâng nè'-kènè' nga' ka'dinto, tarètan. Nèka sèttong. Kalowar dhâri masalah ka'dinto, ketika ghellâ' èghuring è dhâlem kabâdâ'ân taèna jhuko' ghi' bâdâ, maka nèka najis bi' nya'-mènnyang, tarètan. Lah, mon lo' ajhâr lo' padhâ'âr bhârâng najis bân arè bâ'-abâ'ân. Ghâlânon mènnya' sè bâdâ neng cèthè ghellâ' najis. Kowa sè bâdâ neng mangko' saketika ghellâ' bâdâ lo' èlang nèka najis. Lebbi-lebbi odâng èmodin, kerra' è adâ' nèka. Ghâlânon kotorra bâdâ è attassa cèthak ka'dinto mon odâng buwâng. Mèlana orèng mon ètemmo mon amassa' odâng onèng napa lo' onèng, kadhâng lo' aghunthèng sakalè, tarètan. Ghi' ghenna' hèlèmanna ghi' ghenna'. La nèka ngastètè para bapa', para èbhu, karna mon pas ètorot, nèka manajis dâ' kamennya'an, manajis dâ' kowana, padâ ramma teppa' dâ' lampè, najis dhâggi' sanè dhâ'âr, najis teppa' dâ' lampè bân samacemma, la patot bhârâng haram lo' ètarèma bi' ajunan Allah ketika dâpa' dâ' bâdâ'ârân, mandhâr padâ ètarèma kabbhi bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Kèyaè, neng kètab I'anah bhunten. Mè' sanèka, ca'èpon lo' sampè' haram, makro mon lo' èbuwâng. Pa', nèka sorana, ketika kita andi' jhuko' nga' ka'dinto, la lo' èmanyèddhing ka ponapa, langsung èpangghâng, lo' èdhâ'âr kotorra, èkala' dhi-budhi, nèka hokomma makro adhâ'âr ka'dinto. Amma ghellâ' sompamana sabâ' dâ' mènnya' karna ghâlâng bhârâng anyong, bhârâng ma'i, nèka manajis. Nèka ngastètè masalah ka'dinto, para bapa', para èbhu. Duwâ'. Amma sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ ngastètè, ennos cellèngnga ka'dinto, nèka ulama andi' duwâ' dhâbu memang. Bâdâ ulama nyoccyaghin. Ketika lakar la ngoca'aghin bânnè najis èsapora bânnè, lakar la soccè. Èyatorè mon noro' ka'dinto, tapè dhâbuna ka Imam Al-Awra', ketika abhânta kawaro'an kadhinesan, bhârâng ka'dinto mon ghi' dipertentangkan oleh para ulama, lebbi saè jhâ' èdhâ'âr, mon èdhâ'âr bâbersè buwâng kabbhi, sehingga bebas dâri bhârâng sè èkahèlap haram halalla, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Nèka bhârâng najis sè kadhâng kaulâ bân ajunan ampo kaloppaè, tan-tarètan sadhâjâ. Nèka najis lakar la eddhâddhâ. Najis lakar la bhârângnga. Sè nomer duwâ', bhârâng haram ka'dinto. Bhârângnga sè haram. Ponapa? Sadhâjâna bhârâng sè mamendem nèka haram hokomma. Baik aropa'aghin towa', otabâ aropa'aghin ebbir, otabâ na'udzubillah, generasi tapottra mandhâr salameddhâ kabbhi aropa'aghin sabu-sabu, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ. Amma enga' dâ' bhârâng sè mamendem ka'dinto, nèka èmodin. Sala bhârângnga najis, pas jhughân akadhi kaator bhârângnga nèka haram. Sènga' pergaulan bebas molaè dâpa' dâ' man-ka'dimman mangkèn. Ngastètè para bapa', para èbhu, sabu ka'dinto palèng bahayana bâlâ neng akhir zaman. Dan kami ingatkan kepada semua li'-ali' sadhâjâna, sènga' mangkèn osom modus operandi. Ponapa modus operandi ka'dinto? Orèng na'-kana' bersè, lo' nyabu, bhunten, lo' konsumsi sabu dan semacamnya. Nèka mon ètemmo bi' bandar, ètemmo bi' kurir, ètemmo bi' orèng sè mamakè, bânnya' dâri oknum mereka ka'dinto kadhâng andi' hubungan bi' oknum dâri aparat sè lo' tanggung jawab, dan itu banyak. Èghibâ amaèn dâ' sèttong tempat, èpaneggu' padahal na'-kana' bersè, tarètan. Ketika aghun neggu' ghi' lo' sempat ghâlânon, naudzubillah, bahkan kadhâng lo' anèyat nyabu. Èdâtengngè bi' aparat, èdâtengngè bi' polisi, kadhâng ngèrèm neng sèttong tempat. Nèka kadhâng jebbhâghân sehingga san èkollè, padahal secara undang-undang nèka lo' ollè okom, tapè wajib rehab. Nèka èokom, napa ghunana? Obâng dhâggi' kalowar 100 juta, 80 juta. Pakalowar polè, ètegghu' polè bi' bhârângnga sapo kalakongnga ka'dinto, ghibâ ka bârâ', ghibâ ka tèmor, sabâ' tengnga hutan, èpaneggu', paètelponaghin dâri bhârâng aparat sè mungkin tidak bertanggung jawab, sehingga èpabâli polè, èngghi èghâbây ATM. Dhâddhi ngastètè li'-ali' sadhâjâ. Mangkèn ka'dinto lebbi-lebbi ngastètè, lebbi-lebbi napa? Untuk masalah paket kiriman. Panjhennengngan sè andi' biyasa ngalè'è, napa, ngonè'è paket bân samacemma. Nè kadhâng èsalahghuna'aghin bi' sèttong pihak, sè andi' kadhâng sè bânnya' andi' kongan bi' aparat sè lo' tanggung jawab. Itu banyak. Ketika nga' ka'dinto, padahal kita ngonè'na bhârâng, na-ghenna. Ketika ètegghu' è dâlem èssèna sabu bân samacemma. Mèlana sènga' tè-ngatè kabbhi, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Bânnè modin li'-ali' sadhâjâ, jhâuwin sabu ka'dinto. Nèka marosak dâ' generasina panjhennengngan, ngarosak dâ' ka dhunnyana ajunan, lebbi-lebbi ngondang dâ' dukaèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapottra kita bersama malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Mèlana dhâbuna ajunan Rasulullah, "Man syaribal khamra," pasèra orèng sè ngonsumsi bhârâng sè mamendem ka'dinto, dhâbuna Rasulullah, "lam yardallahu anhu arba'ina lailah." Lerres ka imam, 40 arè, 40 malem adâ' ètarèma ibâdâna bi' ajunan Allah. "Fa in mata, mata kafira." Nèka sè èkatako'. Ketika matè dâlem kabâdâ'ân ghâlânon mendem bân samacemma Rasulullah. Nèka riwayat Imam Ahmad neng kitab Musnad, dhâbuèpon ajunan Rasulullah matè dâlem kabâdâ'ân iman èangka'. Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, "Wa in taba taballahu alaih." Mon kita bersama, adhu, Kèyaè, kemarin-kemarin kita ngonsumsi ka'dinto, bâ' ètarèma mon ta' atobhât bi' ajunan Allah, pong-pong nabâ ghi' lo' dâpa' ka lè'èr, dhuli abâli dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhuli ambu mon nèser ka na' potona, dhuli ambu mon nèser dâ' kaluwargana, dhuli ambu mon èmandhâ' kalakona, dhuli ambu mon èmandhâ' dhunnyana, mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Mèlana subhanallah, tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto abdhina onèng bi' panèngal dhibi' para èbhu masalah ka'dinto. Kami ada di GMDM, organisasi dari bawahan BNN Pusat. Bân kaulâ bânnya'-bânnya' nènger, bahkan banyak mendengar masalah ka'dinto. Bârâmpa orèng yang sudah kami kirim dâ' ka rehabilitasi kami di Jakarta, bellâsân. Bahkan è sabâna ka'dinto ketika èbhâkta, ka'dinto ghâlânon bâdâ sè matèna binèna, bâdâ sè matèna ana' bhâji', ètegghu' ka pondhuk, ètegghu'i ka bânnyèn. Ketika sadar, alhamdulillah, ètambâi sakonè' demi sakonè', èsoro palèman lo' endâ' san la sadar, tarètan. Mèlana orèng mon tepang bingongnga ka'dinto lo' nèng ghighirè, èghighiri adâ' tako'. Èancama bi' napa bhâi lo' bisa. Ghân-engghân makè dhing sèrè kala, makè dhing sèrè paghâdhiyâ, makè dhing sèrè kècowa. Sabâb napa? Candu. La malolo konsumsi ka'dinto. Bahkan, ya Allah, bârâmpa bânnya' kadhâng sebagian teman-teman kami burung bi' binè, èlang lakè, naudzubillah, sèdhâ kaluwarga asabâb ka'dinto. Mèlana kè'èmanèn, dhâbuna ajunan Rasulullah, "Fa in 'ada kana haqqan 'alallahi ayasqiyahu min tinatil khabal." Mon kakè lo' ambu, mon kakè terros ngènom, mon kakè terros konsumsi, paghi' bi' ajunan Allah Ta'ala èènomè dâri tinatil khabal. Sahabat mator, "Ya Rasulullah, wa ma tinatul khabal?" Ponapa, Kanjeng Nabi, sèksa sè bhâkal èènommaghi dâ' orèng sè apo-nyabu? Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, "Sadidu ahlin nar." Sebagian riwayat, "Asaratu ahlin nar." Paghi' sala sèttong sèksana, ghâlânon, rèng kafir sè ancor è naraka nèka èejjus bi' Allah, aèngnga èènommaghi dâ' ka orèng sè apo-nyabu, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Nèka, Pa', sala sèttong bhârâng sè la kala haram bhârângnga. Bâdâ bhârâng nèka lo' haram bhârângnga, kèng haramma lèbât aridiyah. Bhârâng dâteng anyar, nèka ngastètè. Sala sèttong ponapa contona? Kalakowan riba, dhâbuna Kè Imam ghellâ'. Ponapa riba ka'dinto? Pèrengngaghi sakadâr. Riba ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, asal ma'nana mana ponapa riba ka'dinto? Riba ka'dinto asal ma'nana ama'na bhârâng lebbi. Pèrengngaghi. Asal ma'nana lebbi. Bi' ulama èpalangghârin. Bâdâ pètto' masalah ngastètè kaulâ bân ajunan èberri' hokom laèn bi' ulama. Pètto' bhârâng ghellâ' èkoca' masalah ribawiyat. Ponapa sè pètto' ka'dinto? Nomer sèttong emmas. Nomer duwâ' pèra' salaka. Nomer tello' obâng. Nomer empa' bhârâng bahan pakan pokok. Mon neng Jhâbâ, Indonesia, beras, jhâghung. Nomer empa' bân nomer lèma'. Nomer ennem dhâbuna ulama napa? Bhârâng sè bisa dhâddhi pa-palappa. Bhârâng sè bisa dhâddhi ghântengnga ghâdhâ'ârân. Cabbhi, sa'ang, palappan ka'dissa. Sè nomer pètto' wâ'-buwâ'ân. Lah, bhârâng pètto' ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ èkoca' masalah ribawiyat. Andi' hokom è dâlem tukar-manukar è antarana sè pètto' nèka. Mèlana ngastètè bhârâng pètto' ka'dinto mon èporoba bi' bhârâng laènna. Pèrengngaghi. Dhâbuna ulama, Pètto' jenis bhârâng ka'dinto, mon èporoba bi' jennissa, emmas poroba bi' emmas, pèra' poroba bi' pèra', pèssè poroba bi' pèssè, ghellâ' non, bherrâs èporoba bi' bherrâs, èporop, bânnè aotang, èporop, jhâghung èporop bi' jhâghung. Anapa polè ghellâ'? Aèng, napa nyamana wa'-buwân èporop bi' wa'-buwân. Andi' paos sèttong, sampèyan andi' paos sèttong, èporop, bâ. Anèka andi' hokom laèn, ngastètè. Palappa èporop bi' palappa. Dhâbuna ulama, mon bhârâng nèka èporop bi' jennissa, ngastètè tello' saradda, tarètan, mon terro lo' ribâ'â. Nomer sèttong, ponapa? Nomer sèttong, kodhu sèttong majlis. Sèttong bâkto. Mangkèn emmas kaulâ ka'dinto, emmassa sampèyan tegghu' astanèn bâdâ è adâ' kaulâ. Kodhu sèttong majlis, kodhu sèttong kontan, sè èkoca' kontan ko dhâkkala. Kaulâ andi' emmas, èporop bi' emmas panjhennengngan, nèka, Bu, emmas kaulâ. Nèka sello', porop bi' sello' ajunan, ka'imma dhing sampèyan, dhâggu' la èbâghiyâ kèyaè. La nèka riba. Dhâddhi kodhu kontan, nomer tong kodhu kontan. Sèttong majlis ko kontan. Sè nomer duwâ', kodhu tanpa jhulu, yadan biyadin, dhâbuna Rasulullah. Bâghi dhing kaulâ, dhing sampèyan jhuluwaghin ka kaulâ. Sè nomer tello' saradda kodhu padâ okora. Mon dhing kaulâ 5 gram, dhing sampèyan kodhu padâ 5 gram. Mon sello' pèra' kaulâ 5 gram, dhing sampèyan kodhu jhughân padâ 5 gram. Dhâri ka'dinto dâ' bu-embu' Ler Ghunong. Sènga' jhâ' ampo tokar tamba emmas, nèka prosa napa, na, akad, napa nyamana transaksi ribawi. Sampèyan andi' emmas, tobuk sello', terro èporop kalong otabâ sello' model laèn. Nyarè neng Bhângkalan, ternyata bâdâ, ternyata napa? Sello' sèttongnga 5 gram sè ètoko dhing sampèyan 4 gram, dhing sampèyan èsabâ', dhâggi' tamba pèssè, la nèka haram kalakowanna para èbhu. Nèka ribawiyat, tarètan. Dâ'emma kèyaè, juwâl ghâllu dhing sampèyan, kala' ghâllu obângnga, obângè dhâggi' ka'imma sè èkaterro. Dhâddhi, mon èporop padâ porop, bâ. Kodhu kontan, kodhu tanpa jhulu, kodhu padâ okorna, tarètan. Tamelana bâdâ ka'dinto, malolo kami ingatkan, tabâdâ kadhâng menjelang hari raya Lebaran, tan-tarètan sè dâri Malaysia, tan-tarètan sè dâri luar kota, tan-tarètan kadhâng dâri Jakarta, sehingga san la maso' dâ' kampongnga, enga' dâ' kan-ponakan sè kènè', terro ajhuluwâ 10 èbuwân sè anyar. Kadhâng bâdâ sarana neng ka'imma, neng lampu merah, neng terminal, è adâ'na ghedhung-ghedhung rajâ, orèng nonggu obâng nga' nèka. 1 juta saompamana, otabâ 100.000, polowan kabbhi. Nèka sampèyan lo' bisa padâ ka'dissa', tarètan. Lo' bisa. Bisa dâ' remma, mon 100.000, nangghing morop pèssè 100.000, nangghing lebbi'in. Lah, ketika èlebbi'in, berarti sarat martello' nèka rosak. Sarat sè nomer tello' lo' afungsi dâ' remma, maka hokomma riba nèka haram proses ka'dinto. Jhâ' sampè' morop obâng èporopin kalabân lebbi. Nèka laèn bi' motang mèsè lebbi, laèn polè bahasan dhâggi' nèka. Nèka èporop nga' nèka. Mèlana sènga' jhâ' katèpo dengan sebagian fatwa dari ulama kontemporer ka'dinto, oda pa-apa. Nèka lebbina hanya ongkossa kami nokar ka bank, Kiai. Dari tempat itu ke bank jauh, kami butuh biaya. Dhâddhi sampèyan motang morop lebbi bagaikan nèka jasa kaulâ sè morop ka bank, tarètan. Maotang bân rop-morop ka'dinto, bi' dhâbuna ulama, maso' aqdul irfaq, nolong orèng. Tolong jangan bebankan kepada kami jasana sampèyan ka'dinto. Dhâddhi makè è nyamana laèn, para bapa', para èbhu. Nèka 100.000, Pa'. Mon morop panèka kodhu 110.000. Kodhu lebbi 10. Ca'èpon rèng kaduwâ, arè ko' bânnè mabudhu', yâ. Engko' pagghun morop 100, pantes padâ 100, mè' lebbi 10, arè tang jasa ghellâ' sakassa. Tolong jhâ' mènta dâ' kaulâ nèka lakona sampèyan nèka. Dhâddhi nyamana jasa, onapa bhunten, nèka hèla nyamana. Mèlana bi' ulama, wa hilatuhu bân ngèla riba, nèka teptep haram hokomma. Ètemmona jhâ' èhèla tarètan, koca' bi' sampèyan orèng mon nga' nèka. Orèng rop-morop bi' orèng maotang nèka akad nolong orèng. Mèlana nolong orèng lebbi rajâ hokom bi' orèng asadaka. Mon kaulâ kèng morop bâriyâ, lo' ngèmbuwâna jasana sampèyan, lo' aberri'na pèssè 10.000, bâ'na endâ'â sampèyan. Makè endâ', Pa'. Makè dâ' malolo kèra endâ', kodhu bâdâ 10.000-na. La neng ka'dinto' berarti bânnè panokaran intina, 10.000-na sè ètabâng bi' orèng. Mèla nèka nomer tong, ketika ghellâ' padâ jennissa, kodhu padâ okoranna. Emma' èporop laèn jennis. Emmas porop bi' pèra', pèssè porop bi' emmas, bherrâs porop bi' jhâghung, maka mon terro lo' ribâ'â, cokop duwâ', kodhu kontan, kodhu tanpa jhulu. Makè lo' padâ okorra lo' anapa, tarètan? Emmas kaulâ 5 gram. Salakana sampèyan 6 gram, dâ' remma hokom ollè. Mèla nèka ka'dinto jasa panokaran ketika laèn bârna, laèn jennis, dolar bi' rupiah. Ka'dinto bi' ulama èkèngèngaghi karna laèn jennissa. Èttongnga jennissa naghârâ laèn, èttongnga obâng mata uang kita neng Indonesia. Kadhâng ngala' lebbi, neng ka'dinto jasana èkèngèngaghi karna memang laèn bhârâng. Sètè. Nèka èkoca' ribawiyat, tan-tarètan sadhâjâ. La mangkèn bâdâ jennis ra, nèka èkoca' riba nasi'ah. Riba napa? Riba ketika ghellâ' ahubungan bi' bhârâng sè lèpètto' ka'dinto. La sè palèng bânnya' napa? Riba qordi. Riba sè ahubungan bi' otang-maotang. Nèka ngastètè, tan-tarètan sadhâjâ, kadhâng kaulâ bân ajunan sangghu bhârâng riba ka'dinto nèka malolo, nèka bânnya' bârnana. Otang ka'dinto nèka bârâtta umum. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban." Sadhâjâ otang mon èkala' manfaat, maka nèka hokomma riba. Maka ngastètè, ketika ahubungan bi' otang, bânnè otang ka'dinto masalah pèssè malolo sè ahokomma riba. Kaulâ otang lambi ka sampèyan, tarètan. Paèko bi' sampèyan kèyaè, bâ' bilâ nyerra lambi duwâ', la. Nèka riba. Nèka haram ta' kèngèng. Sanèka jhughân aotang pèssè, maotang obâng 1 juta. Pas mènta serra 1,5 juta. Nèka jhughân riba, bân nèka sè bânnya'. Bahkan neng aplikasi ka'dinto èbâr-tabârraghi mangkèn, Pa'. Mèlana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lo' dâtengnga bâlâ bân ojhân bertubi-tubi dâ' emma dâri ajunan Allah. Mon lambâ' ghi' lo' èbâr-patabâr neng HP na'-kana' kènè' ngatèla' nga' ka'dinto, Pa'. Bahkan orèng maotang lebbi ka'dinto todus mon lambâ'. Mangkèn la lo' todus orèng man-ka'dimman, bahkan dâri naghârâ laèn maotang 10, dâgghi' nyerrana sakèyan, èsebbhut bi' bungana. Lebbi-lebbi ngastètè dâ' lè'-alè' game online, oladhin pottrana panjhennengngan. Game online ka'dinto termasuk masalah perjudian online. Kita ngobângè pulsa, kita ollè koinna, dâgghi' èyaddhu bidingnga orèng. Terros majâr koin, majâr koin, majâr koin, koin nèka bisa cairraghi dhâddhi obâng. Mèlana, ya Allah, bâh dâ' remma ketika ghellâ' orèng ajudi, enga' lambâ' proses tragedi Porkas è Bângkalan, kita serentak sabângkalan toron ka jhâlân pondhuk pesantren, tarètan. Èpalobâr perjudian. Tapè mangkèn ghellâ' non-judi bâdâ è tantongnga na'-ana' kaulâ bân ajunan. Bahkan lo' èghâressa, ju'-toju' ajudi, kabârâ' amècè' ajudi, arassa maèn, padahal nèka judi online, para bapa', para èbhu. La patot bi' ajunan Rasulullah ketika idza dharatil ma'asi, ketika ghellâ' paddhâng ma'siyat ka Allah Ta'ala, bi' Allah Ta'ala èberri' panyakèt, èberri' musibah, ojhân lo' èpatanto, sènat bi' Allah Ta'ala lo' èberri' manfaat, panas bi' Allah Ta'ala dhâddhi bâlâ bân samacemma. Enga' zaman mangkèn, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Mèla ngastètè para bapa', para èbhu, mas'ala otang ka'dinto sènga' jhâ' kala' manfaat. Manfaat otang nèka dhâbuna ulama, bâdâ manfaat lo' aroba obâng, Pa'. Bâdâ manfaat ka'dinto aropa kalakowan. Conto, kaulâ andi' mobil nèka. Kaulâ onèng dâri Sabâna ka Bângkalan bânnya' orèng na'-kana' lè'-alè' entar SMA. Malè kaulâ mon naksè bânnya' ghellâ' non, bânnya' panompangnga. Kadhâng lè'-alè' sè neng sakola'an ka'dinto èbong-embong, èotangè pèssè ghâllu kabbhi bi' kaulâ. Èotangè, otabâ sè bânnya' ghellâ' non jhâ-bâlijjhâ. Èotangè pèssè 50 èbuwân, Ponapa, Kèyaè? Engko' andi' pèssè bânnya', ya' kakè tako' bhuto, èotangè pèssè kabbhi. Nyerra sanapa, Kèyaè? Jhâ' lebbi 50.000 nyerra. Kèng ngènga'è, mon ghi' lagghu dântè' tang mobil. Kakè noro' engko', engko' sè ngaterraghinâ. Ngongkos sanapa, Kèyaè? Jhâ' pabuwâng, papadâ bi' orèng bârâmpa ongkossa. La nèka èkoca'aghin riba jhughân sè èharamaghin bi' ulama, karna ngala' manfaat polana ngotangaghi obâng, pas orèng ècegghât, ètegghu' kaangghuy ikut mobil kaulâ, tarètan. Tamaso' ghâlânon manfaatta aropa'aghin kalakowan, enga' napa, para bapa'? Kadhâng nèka mon zaman anyè. Orèng mon anyè èsabâ' ka'dinto, orèng sè asabâ', ghâlânon, èotangè kabbhi pèssè. Mè' ngotangaghi pèssè, Kèyaè. La andi' pèssè bânnya', èotangè rèng-orèng. Otabâ è mbâ' è roma, orèng mon atanèya parlo obâng, entar ka orèng soghi. Èotangè kabbhi. Nyerra bârâmpa, tè? Pagghun, ko' motang 500.000, nyerra 500.000. Kèng, apa bâdâ kèngnga? Bâ' bilâ mon anyè, pamaso' ka sèngko'. Mon neng pasaran sakilona ghân 100, engko' mellèya ghân 90. Pamandhâbân, tarètan. Otabâ makè lo' pamandhâ èbelli 100, kèng ètalè'èn juwâl ka engko'. La mèlana sènga' otang tolong jhâ' kala' manfaat makè dhâri kalakowan tan-tarètan sadhâjâ. Rasulullah makè nga', "Kullu qardin jarra naf'an." Sabbhân otang ketika èkala' manfaat, ponapa polè manfaat aropa'aghin obâng jhughân tongghâlla sè biyasa bânnya', naudzubillah, mandhâr padâ'â salamet sadhâjâ, amin, Allahumma. Maotang sajuta, kodhu lebbi sajuta, lebbi 100.000. Sajuta lebbi 500.000. Nèka sadhâjâ mèlana kadhâng otangnga ka'dinto ahubungan bi' paghâdhiyân. Ghâdhin ka'dinto hokomma èanjurraghin farihanun maqbudah. Ghâdhin ka'dinto, Pak, orèng mon aotang, ketika aotang, orèng sè maotang lo' parcajâ saompamana, engko' mènta ghâdhin. Ghâlânon, èberri'in bhârâng kaangghuy napa nyamana, tako' lo' nyerra nèka juwâl dhâggi'. Bâdâ sèttong orèng aotang obâng dâ' kaulâ sajuta. Bi' kaulâ sepèdana bâ' dinna' ghi'. Èatorè. Dhâddhi nyerra sajuta, dhâggi' nyerrana sajuta jhughân ka kaulâ. Lo' ollè palebbi, nèka sè teppa' ghâdhin. Amma saompamana ghâlânon aotang sajuta, nyabâ' ejjhâm, nyabâ' PBKB, nyabâ' sepèda, nyabâ' lambhi, nyabâ' emmas, sè èotang sajuta, ècècèl ghân sakonè', sanèka polong lebbi sajuta satengnga, nèka riba, tarètan. Mèn kadhâng abâ' lo' bâr-jembâr atè, kadhâng ghi' tatompak dâ' masalah ka'dinto. Yuk kita sadari bersama. Kadhâng èhèla, tolong cermat. Èkowa', la, arè bânnè riba. Arè lebbina ko' kèng mènta ongkossa jâgâ. Ajrul hifdzi ca'èpon kètab. Maksodda, neng kètab I'anah èterrangaghin, "Wa lahu akhdhu ajril hifdzi." Lo' anapa dâ' kaulâ sè andi' bhârâng sè maotang ghellâ' ngala' ongkossa, ngala' ongkossa napa nyamana ongkossa jâgâna. Tapè èmodin konteks è kètab I'anah ka'dinto, ketika niyatta bânnè entara mabudhu', tarètan. Conto, kaulâ maotang ka panjhennengngan. Ternyata bi' kaulâ sampèyan sepèdana sabâ' ka'dinto ghâbây ghâdhin, dârâ. Naudzubillah, musim malèng lo' aman. Musim malèng lo' aman. Nèka madhab Syafi'i ghâllu. Sè partama nèka dhâbu duwâ'. Sè partama ka'dinto. Ketika ghellâ' musim lo' aman, adhu, ta' langkong, ghi. Engko' kèng mènta ongkossa jâgâ, bi' engko' èjâgâ, yâ. Palèng korang jhâm èjâgâ. Dâ' remma ketika la kalas ikhlasan ghu-ongghuwân mènta ongkos jâgâ, nèka sè èollèyaghin. Èmodin, amma ghellâ' kèng èpalintir, tarètan. Terro maotanga sajuta, terro mènta'a serra 1.100.000, pas ènyamaè ongkossa jâgâ. La nèka haram. Ghâlânon nèka sè bânnya', buktèna jhâ' èpalintir, dâ' remma, jhâ' sakèng èbâlik, Pa'. Orèng nèka mon maotang maghâdhin niyat dâri adâ' nolong orèng. Ketika saompamana mènta ongkos jâgâ pas èbâlik, "Ka', engko' dhâddhi sè aberri'na ongkos jâgâ kakè sè rèng engko' bhuto pèssè. Ta' langkong jâgâ'aghi kabbhi." Ketika biyasana orèng mon èpalintir nèka lo' endâ' onjâ' burung mon lo' èberri' ongkos jâgâ. Tapè mon orèng la kalana tatolong dhibi', atolong ongghu dâri atèna, ketika ghellâ' lo' bisa majâr ongkos jâgâ, pagghun èbâghi paotang, tarètan. La, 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 toro' dina maka lo' mènta ongkos jâgâ, kamariya. Padâ bi' napa ngasètè, dârâ? Ghâlânon, tongghâlla orèng nyerra. Tad Samsul ghellâ' non otang pèssè sajuta ka kaulâ. Ghellâ' non, naudzubillah, tepang sossa, tepang ghellâ' non, ka bârâ' ka tèmor, lo' mangghi, akhèrra mangghi ka kaulâ, Pa'. Marana pasennengnga nèka, bân marana paghânjhâr orèng maotang. Matekka hajat orèng tepang ruwet. Ketika nyerra enga', engko' lambâ' tepang ruwet, engko' lambâ' tepang lo' nemmo alam, ternyata entar dâ' kèya engko' aberri' otang. Dârina sakalangkong ghellâ' non otangngè bâjâr sajuta, asalaman ka kaulâ 100.000. Napa nèka, Ustad? Bhunten, Kèyaè. Kaulâ kèng asakalangkong ka sampèyan. Nèka palèng rajâna ghânjhârân. Ini yang dipelintir oleh sebagian santri, mohon maaf. Nèka mèlana otek kecerdasan kodhu abhâreng takwa è atè, Pa'. Kadhâng sè èkaparlo ghellâ' non sarong sè ètoro'aghin, obâng sè èsalamaghin, kadhâng padâ lo' ca'-ngoca' kèng tao sama tao, amponan. Ya, pangartè ajâ pèssè odi' kèna iku kadhâng. La nga' nèka hokom sè èkapoy ghâbâyâ en-maènan bi' orèng sè cerdas tapè lo' andi' takwa ka Allah. Nèka èmodin. Mèlana èmodi tarètan, mon maotang sènga' jhâ' mènta hasèl. Conto, Tad Samsul saompamana, aotang kaulâ pèssè paka' kamma, Ustad? Kèyaè, bhunten abdhina kèng terro ausaha. Èyatorè usaha. Tapè ngèn bân bulân kèngèng dhâggi' kaulâ, sampèyan mon panèn sataon sènga' berri' kaulâ tekka 500.000. La mènta hasèl dâ' obâng sè èotangngaghi nèka riba, ainur riba. Mon mènta'a hasèl, jhâ' maotang, malako bhândhâ tarètan. Tad Samsul, kaulâ terro hasèlla jhughân, nèka obâng lo' èpaotanga sampèyan, èpalakowa ka sampèyan, dhâggi' hasèlla bâgi duwâ', nèka qirad nyamana. Amma èpaotang, ghellâ' non, bâdâ orèng berangkadhâ, èotangè pèssè, "Yâ, engko' sè ngongkossaghi otang, yâ, kèng sènga' ghâjina engko' mènta 50.000 bân bulân." Nèka èmodin, kadhâng mènta obâng, kadhâng mènta hasèlla tanè. Pon lambâ' sè abiaya partama atanè èongkosin sènga' san panèn mènta sakonè', mènta ghellâ' non, sarèncèng, mènta sapèrèng, mènta sabbhâk, nèka haram tarètan ketika èdhâ'âr, padâ bi' dhâbuna Kè Imam ghellâ', tapè malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Bahkan bâdâ sè lebbi alos polè, para bapa', para èbhu. Ponapa? Kadhâng duwâ' akad èpapolong untuk nèka khusussa. Conto, Tad Samsul, Masya Allah. Orèng Jember, Masya Allah. Kaulâ terro obâng 5 juta. Ka bârâ' ka tèmor nyarè tatangghâ lo' nemmo otangan. Kaulâ nompa' sepèda. Akhèrra dâpa' dâ' dâlem Tad Samsul. "Samsul, kaulâ aotanga pèssèna 5 juta." "Lantan, Kè, kaulâ lo' maotang." Tad Samsul otak bisnis. Bisnismen. Masya Allah. Sanèka bhâi, Kèyaè. Torè sepèdana èbelliyâ bi' kaulâ. Sampèyan bhuto sanapa? 5 juta, Ustad. Pon bi' kaulâ èbelli 5 juta. Èbelli, transaksi jual beli, ijab kabul essa. Tapè Tad Samsul pènter, ketika kaulâ molè, mangkèn ghâllun, Kèyaè. Nèka sepèda bi' kaulâ èpaotanga ka sampèyan 6 juta. Dhâddhi kaulâ molè ka roma, sepèda paghunè kaulâ, pèssè ollè 5 juta, kèng andi' otang 6 juta dâ' Tad Samsul. La nèka mon niyadda kèng ghellâ' maotanga terro mènta sèra lebbi lèbât maotang bi' juwâl, nèka haram tarètan. Kanjeng Nabi, "La tajtami'u baina mutafarriqin wa la tufarriqu baina mujtami'in." Onta embi' mon 40, 40 rèng kaduwâ. Wajib majâr embi' sèttongan zakadda. Bi' Kanjeng Nabi sènga' rèng jhâ' papolong, la. Kakè 40, arè 40 jhâ' papolong. Ketika ghellâ' kèng terro bulu dâri zakat. Mon èpolong embi' 40 bi' 40, 80. Zakadda pagghun sèttong embi', tarètan. Nèka ngastètè, nèka hèla dhi ka'dinto bi' ulama èlarang. Terakhir, bânnè ka bânnya' para èbhu, kami musyawarah ghellâ' bi' sadhâjâ alumni pondok pesantren, nya'-bânnya', alhamdulillah apolong. Ponapa? Torè, Pa', bhârâng sè sala nèka akonè sala. Kami mohon dâ' sadhâjâna para santrè, lè'-alè' santrè kami. Tolong sènga', bânnè hokom bhârâng nèka nyarèkèna solusi sèngghâ halal, bânnè nga' nèka carana bahas hokom. Bhârâng mon haram, haramaghin, bhârâng mon halal, terrossaghin. Ponapa para èbhu? Nèka èmodin, kami bebankan dâ' sadhâjâna seppo kampong. Torè pateppa' bhârâng mon sala, tarètan, nèser bu'-embu' kadhâng alako, abâ' ta' onèng, tapè ghâggâr ka haram, mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Nèka èmodin, masalah to'-oto', to'-oto' nèka ghânjhârân rajâ. To'-oto' nèka niyat dhâsarra tolong tatangghâ. Tatolong. Memang otang, otang, ghi. Otang dhâggi' nyerra. Lo, anapa nèka? Èyatorè. Niyat pasèpa' nèka ghânjhârân. Èghânjhârân. Tapè palintiran mangkèn sè berkembang è masyarakat napa? To'-oto' majâr pèssè ètolès bherrâs. Nèka ngastètè obâ, ka dheppana obâ. Parkara bâ'-lambâ' bâ'-abâ' torè jhungjhung tanang ka Allah Ta'ala, mandhâr padâ èsapora kabbhi. Amin. Allahumma. Dhâddhi mon kaulâ somon Ta' Samsul, to'-oto' kaulâ dâteng. Kaulâ ghi' entar ka tokang tolèssa. Ah, bârâmpa kèyaè? 5 kilo. Kaulâ lo' ngèbâ bherrâs sabutèr lèka, Pa'. Ètolès 5 kilo, bârâmpa règhâ 5 kilo bherrâs? 100.000, yâ. Nyabâ' pèssè 100.000, adâ' bherrâssa kèng atolès bherrâs 5 kilo. Bâ' bilâ kaulâ mon andi' ghâlânon, andi' ghâbây, Ta' Samsul dhâggi' nyabâng ka kaulâ, lambâ' kèyaè nyabâ' 5 kilo, engko' 5 kilo kèya, sè ètanya'aghi neng ghâbây kaulâ 5 kilo bânnè 100.000, règhâ ongghâ 200.000. Nèka sè ètabâng bi' orèng. Nèka haram, tarètan. Nèka maotang majâr lebbi. Ngastètè para èbhu mèlana solusi. Kami paham kronologi keadaan ka'dinto. Ka pertamana, memang kèyaè ngèbâ bherrâs cè' bânnya', angowan lo' obâng, èberri' sèttong solusi, buwâng kalèmat bherrâs nèka ka budina. Napa la abuwâ pèssè 200, èngghi la tolès obâng 200. Napa la abuwâ pèssè 1 juta, obâng tolès 1 juta. Bâ' bilâ majâr obâng kèya 1 juta, tarètan. Nèka lebbi aman, mandhâr amanfaat. Amin. Allahumma. Pajhâu dâri bhârâng haram, ambâ' jembhârrâ kaluwargana, malar mandhâr padâ jembhâr dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Palèng akhèr, tan-tarètan Lèr Ghunong, para èbhu khusussa, ca'-oca'na bahas dâri conto bhârâng haram, bhârâng sè kalèro torè bâbeccè', kaulâ matoro'a neng parkampongan, neng sadhisa ka'dinto, ketika dhâddhi proses ghâlânon tunangan. Sènga' orèng atunangan, anapa abhâkalan nèka sonnadda Rasulullah. Hokom èanjurraghi Kanjeng Nabi, lakonè, mon abhâkalan kaadâ' sabellunna makabin, berarti atoro' sonnadda Rasulullah, mandhâr jembhârrâ kaluwargana. Amin. Allahumma. Tapè proses kadhâng kalèro, abâ' hikal bhâkal, lè soro asellem kabbhi dâ' ka, ha? Ta' kèngèng, ta' kèngèng. Kadhâng, hikal bhâkal èpategghu' nga' nèka. Nèka sè kadhâng ngèbâ. Jangan awali keluarga kita dengan maksiat ka Allah. Dhâddhi, dâremma orèng kal-bhâkal ka'dinto, dhâddhi nèka lakona panjhennengngan, da'wana panjhennengngan, hai para kèyaè, para asatid, pabeccè', mon kita lo' bisa majârâ orèng, yuk kita mulai dari keluarga kita sendiri. Mandhâr dhuli amanto kabbhi, amin, Allahumma. Kèng èngèn torè pateppa', dhâggi' mon la dâteng dâri mantan lakè' ka'dinto, manto dâ' remma, silahkan lakè' padâ lakè' nga' ka'dinto, binè' padâ binè', dhâggi' mon la proses, karna orèng mon abhâkalan èsonnataghi najhelling lakè' binè'. Tonton sè lakè' ka'dinto, padâ-padâ bân bi' sè binè' jarak sameter nè, patoju', jhelling, na'. Nèka cokop pon ahibur dâ' atè kita sebagai manossa ghâlânon. Dhâggi' kan padâ todus, terang. La ghellâ' èyatorè. Nèka halal ajhellingnga bhâkal lakè' ka binè' lo' anapa? Dhâggi' tanya'aghi cocok, Cong. Ketika ongghu Al-Fatihah nga' nèka. Kadhâng dâri rèng lakè' èkoca' milkah mon è Mekka lakar ngèbâ sello' kadhâng kalong dân bâdân. Dhâggi' san ngèbâ ka'dinto, tolong jhâ' angghuyaghin dhibi' bi' sè lakè', bâghi dâ' mattowana, bâghi dâ' bibbin. Malè dhâggi' sè ngangghuyyaghin padâ binè' otabâ rèng sapola kèng kèyaè, mangkèn bâdâ koadhi kènè', èyatorè. Èyatorè. Jiwa koadhi kènè', paghântheng èyatorè. Toro' afoto, èyatorè afoto, tapè nèka bânnè lakè binè tongghâlla nèka, Pa'. Dhâddhi sè binè' panèddhek, sè lakè' panèddhek, è antarana sè duwâ' bâdâ bapa'na dhâggi' ella'èn. Malè dines kalakowanna, teppa' dâ' tontonna ajunan Rasulullah, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, nèka sakalumit tentang bârâng, to-conto sè èbahas bi' Kè Imam secara umum, jauhin bârâng haram, maka ambâ' jembhârâ rumah kita bersama, mandhâr teppa' dâ' mantan sè duwâ'. Amin, Allahumma. Matoro' mantan lakè', sènga' pasèpa' dhâddhi lakè'. Matoro' mantan binè', sènga' pasèpa' dhâddhi rèng binè'. Pabellâssaghin karajina, panèserraghin karajina, pasayangaghin karajina. Jhâ' ghâlpa' nyentak dâri adâ', jhâ' ghâlpa' nokol, naudzubillah, dâri adâ'. Dâ' sè binè', tolong pacelleppaghin sè lakè', tolong pamèsemmaghin sè lakè', tolong pasayangaghin sè lakè'. Bân èngè'è, sampèyan bi' tatangghâ, lo' èjhellengngè èlmona, lo' èjhellengngè pondhuk sabânnèna, lo' èjhellengngè nasabbhâ, lo' èjhellengngè ijazana, sampèyan tettep èjhellengngè akhlakka. Tolong mantan lakè', ngormat dâ' ghuruna sè binè' ka'dinto. Tolong mantan binè', ketika sampèyan bâdâ sè lakè', ngormat dâ' bhâlâ tatangghâ ka'dissa'. Mon la padâ salèng hormat, ambâ' kajembhârân dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, 3/4 lebbi 3 mennit, ka'dinto sè bisa èatorraghin. Sala bân lopot nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa, namong panyo'on molja dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât moljana papangghiyân, malar mandhâr mantan sè duwâ', lanjhâng jhudhuwân dâri dhunnya sampè' ka sowarghâèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' leppas dâri lindhunganèpon ajunan Allah. Jembhâr, bârâs, tèghâ hajhât, rampa', naong, sampè' adhungket roman, salamet dâri bâlâ musibâ, èngghâl andi' katoronan solihin, solihah, ngabdi dâ' rèng seppo duwâ', tatangghâna, bhângsa naghârâna, lebbi-lebbi dâ' aghâmana. Amin, Allahumma. Tuan rumah sakalowarga mandhâr èjâgâ bi' Allah Ta'ala. Hadirin sadhâjâ sè nekkanè hajat tuan rumah mandhâr èjâgâ kabbhi bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma salatu wassalamu alal hadil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.